Okay. All right. Omama nobhizinisisi abantwana nabaqala besikolo abengathi abakusegamele kusesu lenda ikhumbulayo lo muntu mawungakhalani something into ikhumbule izolo ndaziva ndifuna ukumngqina into wazala leyo muntu something Yes, amen. yenda vele kakhulu izolo katamugidwa akaphela ukugida kuyisayini yoba uyisile bazalwane bebesoyisile nakumbe basoyisile nene ndachumisela futhi ke lapho zasevela amabingeni ngoba sesitende sithi ukhululwe nasematyaleni yinto amatyala ibhayibhile nendawo ethi umuntu xa unetyala kuye kusitala sakhe ulikhobokala suppose masithi unekweleta umatshonisa nalo matshonisa uthwele nenyoka uba ngathandaza uyoyisa inyoka yakho ngithandaza because usisitala sakhe mamela xa ukhonza umuntu ukhonza ngasathikweni waloo yenzeka lo masithi usemzini othile ukhonza ngendlela athile uphansi kwe-influence yespirit salandela ngelangayo la kwenzeka loo nto so ke xa isithi umntu uyise amsityala wakhulula ngile matyaleni yinto esingenyelela kakhulu thina so ke nale nto yalungule kukhona uShumayela ethanda uShumayela ngahlobo bezithetha ngalo apha wamkanga wahamba eCape Town yasebenza yeba xoxa ke makuthiwe umbulo wangakhanga phakathi kwenu because abantu kumaziwa bayithathela abantu nakazibane izibhele ezidawo because xa ngaba into isakuyisa ayilawula ikwenza ucaphule kwakuthethwa ngayo. Yes, amen. Usathini baye yakho xa uhleli nabantu abamane bethetha chaseneyo nayo ude ukhululeke ukuthi uyibona le ndlela bayibona ngayo uyifake xa ungayibona le ndlela bayibona ngayo abanye kuthiwa yirongo awuzuyoyisa awuzukuba nokulwa nayo uzayamkela ngazuthi into yakho kodwa xa beqhubeleka bethetha chaseneyo nayo ubomi bakhe bathanda abantu uhlala nabo but bathetha ngichaseneyo nale nto ubomi bakhe manhlale nabo beyiteknolojikala so izinto ezenzekayo so lanjalo ndayithethe izinto zizinto ezibalulekileyo kubazalwane ndiyafuna siselane namhlanje unecawe sesiyehla uvukile nalithi so siselane ibe uvukile because uthi khona uba uthixo wamvusa kwaphela like uthixo iyadlala nale ukuthi zangasivukela ithi kwenye indawo wenziwa kwabina wenziwa uthixo wamvusa ukuze ukholo lube semandleni kaThixo owamvusayo ndikholwa kuThixo kuba uThixo wamvusa uYesu kwabafileyo. Okay, uthi uhambelela ezindawo zona zibhalelwe uba wena uhlale ukholwa uba uYesu uyiKristu uthi ukholwa kuye ube nalo ubomi ngamandla wegama lakhe. Okay, kunjalo bafuna isikolo kuYesu uyiKristu uthi ke wamprove waba unguKristu ngoba amvuse kwabafileyo akho mntu wavuswa ukuthi kwabafileyo because uLazarus uphinde wafana uDavide uthi klethetha ukuthi ababashumayeli oStefano noPaulos bathi ingcolo kaDavide sekhona kuThixo but uYesu wavuswa yona nto iproof about uKristu so basikholwa uba uYesu unguye uKristu ngokuthandiswa kanye lowo wayemthembisa ukuthi uzolisindisa ihlabathi elisiza ntoni not endaleni kuphela nasezimpini kwisondo ukuze kwazi ukusindiswa nini isondo ungathi usindiswa sokuphela kuzisondo silawule kuwe amen usindiswe ntoni isondo because isondo siso sidala zonke sidala nendlala indlela idalwa kuba ilizwe lethu livelisa umbono omba omncinci ilizwe bona isondo senza uba kube khona indlala akukho kushare abanye bacorrupt banyuluke basigcinela zona zizinto futhi bathembele kwenu makube khona amahlweni ukuze sisebenze ukuthi system zakufuna kube khona amahlweni uba bengakhomesha kungakhona uMandela Day uba bengakho uMandela Day ngekuba awenzi into zi-advertisement into uthi okay ndizonceda 67 minutes okathatha umshumayeli ngeke xesha umshumayeli ahlangwe wathena ngomso yi-67 minutes in honor of Mandela usenza ukulungileyo ebomini bomntu uthi yabona yenza spenda 67 minutes ke ngomso ndiqhwesha bicycle rate because yenziwa bicycle leyo because I spend 67 minutes qhwesha
Madodha akambulela kwamabhabhesha wathi abala. Uthixo ke uyasinceda bazalwana. Ya, ndithi bengene into yofuna ungenisa but ayizumosha Qekeza ngene ntshumayelo. Ethetha kwa utata besinayo izolo. Utyabulala utata ulivuselele ngakhumbula le nto yokuvutha yi-something hlobo lwanto oluvuthayo olungafuneki kuphola futhi ivutha everyday. Ndaza ke ngoku isendafika abantu abavutha nyani omsteni ngokomsteni bavutha ngathi loluka back in those days athi kuba bekuthiwa amadoda uthatha ubungo waselo bekuzobalula emhlabeni befuna sihlale sivutha ngoba besengavuthi imali izobakhona. So kanjena ngokuvuta ngakhumbule into futhi emva kwaloo nkonzo yale nto during the present worship ngenxa yalaa nto beyithethile ndiye ngakhumbula iphupho endakhe lathi ngiyasondela ke ngokuminingi yalo kunako ukubhekisela kule nto yokuvutha iphupho endakhe laliphupha endafika ngexesha nayo so ndakhumbula ndiyavuta because ndathi uba uthi uhlangana nomtata umpinga owayevutha kakhulu. Now ndabuya ke ndahlangana noMr. Evutha kakhulu ngolaa hlobo lakhe lokuvutha. So ke ndathi ke now ndiyalandasana lapho lenza ndiyalandasana this transition yenzekana so ndivuthayo and yonke la process yenzeka but then again ndisolida because kulaa nto yokuvutha kuthiwa akukho thilo kulaa nto not ukuvutha andifuni uba into entle ngenxa yento esikwayicolisa nditshintshe nam ndidismise kwaloo nto ulungile ukuvutha ndandizode ndivutha kwam umntu uba wenze into asokubakisa uba ukuvutha ndizode ndithokele ndizovutha imali yinto le ayenzayo nakuvutha imini laa nto ke le akukho thixo kuyo akukho nelizwi kathixo kulaa ndlela ngxolo nazo zonke ezaa ntsuku ezenzekayo ithi bacinga ngazo ndawo umzekelo kuba okumkani incwadi yokumkani yokuqala ochapter 19 ithi lo mprofethi lo wayesemqolombeni kwafika umoya uqhithele umoya kodwa lo moya waqhekeza amathe thixo ngekho emoyeni akukho moya abantu emoyeni akukho thixo moya kwathi kwazanyikima lo imisebenzi yamanga akukho thina sekuthini inyikima zi-wonders bakunyikima xa uzonothi uPaulos wakwenza ii-wonders naye waworship abadili kutona. Amen. But at times ziyenzeka ezi-wonders still ungabikho thixo qha phuka amatye sinyikima kwaza nomlilo still kwangabikho thixo emlilweni. Ithi ke ngokwaza ulwandile oluphepheza okuhle emva kwaloo. Amen. Then kwathetha uthini? Ukuzilwandile oluphepheza okuhle oluvutha uthini? Ngeke bazalwane uthixo uyasinceda because ezi zinto zokuthembela kwezo zinto zokuvutha zenza uba singakwazi ukumva uthixo singevaleli into ethwayo. Yes, lolo luthanda ukungena ngaphakathi ukuthi wethela ngaphakathi. Disuse into ezi-outside. Ndicinile nkosi entandasi. Shut out outside. Ithi babe ukhona into kuthiwa yithebhane ke into yokuhlangana. Ukhona into kuthiwa yi-outer court intendelezo ngaphandle then ngaphakathi. Ngaphandle ukhanyiselwa langa. Ngaphakathi ukhanyiselwa kuphela imali enezibane ezi-7. But udlula uye kwenye indawo engaphakathi kakhulu kuthiwa njengoba kule ingcwele kuthiwa zibane ezi-7 zine-oli zilayithiwe ngumuntu umsebenzi. Then ungene ngapha umuntu kuthiwa yingcwele kangcwele lapho sibala. Ubuqaqala ukwathi lo bukanyisayo kulaa ndawo. Akudingwa nasibani. Ya, ukanti awunyokulayithi uthixo pha ithi umbingeleli Ngalo zakakhe. kuthiwa wayengena phana ahlangane nothixo phezu kwetyeyo umnqophiso phakathi kwezakhelo uthixo ephambi kaNkulunkulu athethe nothixo abuye nesityhilelo. Nothi kuqhitheke nothi kulange nayo ngona uyingcwele kangcwele. So lento ndithanda ukuzivalela zonke izinto ngaphandle ndijonge ngaphakathi uthixo ndizonde kaMventele. That is why ndike ndithi kukho ixesha lokuthula.
umanzi baba uthanda ukudlala iredio ezingathi kayivale le redio ayithanda seninifana but okay kayivale le redio le apha ekuseni ixesha lokucinga bemidlalo emini ke ngoku ekuseni funeka uqale ndithi vele indawo lesendiyamkelele indaba ngaphakathi imenye ebisithi engaphandle yona iqaleni isele ngaphakathi camncinci umyalelo kayehova. So izinto ezincedayo ke lezo because ezinto zenza kungabikho ukuva because ndicinge xa nje kwase-7 days kungene uThixo athethe sibe buhlungu sibuyathelana kube khona umuntu othethayo ethethiswa nguThixo sike zibe khona ke nesiphithi kuthethe umuntu othethiswa nguThixo sikhona nezo ndawo then phansi njengoba kukhona abantu abathe phansi abamamela umuntu othethayo kukhona iintlobo ezithu kukhona abantu phana abanesazela esiyithambela inyaniso abakuthandayo kumele sithanda ukuguquka abayithanda indlela kaThixo abathi ndigoca-goce Nkosi undibonise into engathobelileyo intando yakho apha kum bona bazoba buhlungu xa zithethiwe ezo zinto bathi ayindimi na Nkosi batsho kanjalo andithi kodwa kukhona enye igroup phaya engeva kwanto yona la ngoba izophinde isume nayo izothetha apha ngaphambili iconfirma this thing esiyithethiwe uyaqhubeleka nokuba buhlungu laa mntu lo uba ngazigoca-goca afumani into but then again ngoku umntu uyathetha zezi group mhlawumbi ezinentliziyo ebukhulu engafuni ukuguquka so kwenzeke loo nto ngoba aphume bebuhlungu abayithi ayindimi na Nkosi kanti aba befana baguqukile ngabo banentliziyo engachukumisekiyo tu so ke ziyenzeka ezo zinto ezo umzekelo kuthetha u7 days abantu bebuhlungu sihambe insuku abantu bebuhlungu nyani bedown kube kuthi 25 days 25 days kuthethe izayijayiva izojayiva like izothi izobaba phambili lwenzinto ayithembele ayithembe now yenze le nto le awuziva ayithi buhlungu uthethiwe but izake ngoku kuba 25 forget everything ungamoni intliziyo yakho ibuhlungu uthi uyathetha ndizafuna understand uba uthini into leyikhombayo kuyo izojayiva ufike ngujayive nyhani ke uhappy unejoy ijoy iyabonakala ndithi yiyo nyhani okay siyacinga xa ungecala siza ngocinga sonke senza use your head or lose your legs voice ingqondo uyawuphulukana nemidezile uyawuqhubeka izinto then siyacinga ngicaba bazalwane azulu ahlabelele uyijoyela unembugile everything idlule 25 siphinde sibuyele ekhanda uhleli uzuvele datha izansi kakhulu phinde futhi uthethwe sisodwayeke uphetheni yenzeka kanjani ilawulo zindani ithi yona iBhayibhile ine-order ovuyayo onomxhelo owonwabileyo makadumise ukhona ubuhlungu makathandaze nawe ndithinde ngoku ndithi izohlabelela ngaphambili izogida nditsho into notheni obuhlungu ndithi mazohlabelela ngaphambili andithi mazokwenza i-attempt ngaphambili umntu obuhlungu kodwa kuthiwe ngokunjani khona umxhelo ochwayitileyo makathini makahlabelela andithi sendikhontrolela nandithi asiyeki umuntu base ayenze sizothi kuba 25 namhlanje forget everything sihappy everyone happy not exactly bazalwane kukhona i-order kwezi zinto ukumbona umuntu ithi obuhlungu makathandazele ukumbona umuntu obuhlungu indlela kuthiwa abantu bebakhona into different zirayithi zethu kube khona nami umuntu khona uba yena kufuneka aqale ngokuhlatyelelwa ingoma ukuze athandazele namthandazo xa ingahlatyelelanga ingoma awukho umthandazo then kube khona mnandi ndingafuna ndithandaze ngisofana nengoma why uthi uPawulos xa ndithandaza ngani ndisuke ndivuye ndibulele Thixo asokuba bathi ke ngoku ningakhathazeki kwanganto ngezinto zonke ethandazana ngathi culani like ezintweni zonke kethandazani nikhunga nibulela nakuthini exa iBhayibhile liqala ngokukhunga nangabo konke ukupetitiona nokucenga then idlule siba ngombulelo qho xa ndithandaza ngani umthandazo wamsoloko uphuphumela embulelweni ndiqala ndidown then ndizibone sendibulela sendivuya sekuphuma ingoma kuma iphuma iphuma ngaphinda ukuthandaza that is something yami enzeka konke then again
Okay. Umzekelo isithando saseBhayibhelini, Old Testament edenze. Ikala abantu bakhona bephansi, bedown, depressed kakhulu. Ayiuva kuya kwakhona ijoy kule nto kungena nomngcwele ngoba akusengomazi wakhe ngengula sekucrash. Izinto ezikwenzeka ifuthi prophet. Kodwa kale lento ebethekile kakhulu ephansi. Ikala esithi ukuba Nkosi ubungasixoleli sona ubani naye benokuma. Kodwa kuwe Nkosi kukhona ukuxolela ukuze sifunde ukuyika. Kuwe Nkosi kukhona ukuxolela ukuze sifumane ithuba lokufunda ukuyika. Andizi kuwe Nkosi ngenxa yokulungisa bami, kodwa ndiza kuwe ngenxa yenceba yakho. Uthi Nkosi kukudana kuwe luzuku. Udala phela xesha. Ngoke qhubeleke thandaza ke ngokumboneze kusesebulela. Lungile konzo bazalwane ningaze nishine. Sonke bazalwane. Ezi zinto ke zokuzenza ngeyethu indlela nothi ngendlela esiyifundileyo kuThixo naseBhayibhelini. Zisenza uba senze into ingasincedi intweni. Kuthethwa ngento yoba ubani umoya ucala izozenza then kwase kwacaciswa ukuba yintoni le kuthethwa ngokuthetha uba masizenze ethandweni zonke izinto kuba iBhayibhile ibhale kanjalo yona phaa kumaKorinte 16. Yes, amen. Ngoqala ithethe ithi izinto zenu zonke mazenziwe ekuthandweni. Xa usenza into eselithandweni unqabi akukho awude wenze impazamo. Kodwa usenza into ukuwe ufuna wena nendlela ozibona ngayo kulindeleke impazamo kube khona ukuzisola ekugqibeleni. Kodwa umuntu ohamba ethandweni akubekho ukuzisola ngokusolo kukhona ukubulela kuThixo. Kuba uThixo uhlala emhlangabeza kuloo le ayomeleza ayinika impumelelo. Kuba lo Thixo wethu uthi iliso lakhe lisingasinga emhlabeni lifuna abantu izozendeleyo kuyo kuza kumeleza. Ukuba ufuna okulungileyo ufuna uThixo. Uba uhamba emthandweni uhamba ukuye uThixo. Kumeleza. Okay. Bakabantu umbani xa ungaground wako ungena uba ingozi awusebenziseki. Then ilizwe liyesenza loo nto liyasigrounda singabi phaa esithubeni. Inyama zethu zingabikho emhlabeni. But still singabikho ezulwini sibe sesithubeni. Awukwazi kwenza loo nto kanti ground liyasithoba ilizwe nje. Lisibuyisela kule nto kuyiyo nyana. So uba ndithetha apha ndiconsiderisha uba ndithethe ebantwini. Uthi Paulos bethetha thethani okulungele aba bamameleyo. Kodwa ndihamba ethandweni ndihamba nje ngokwazi. Ndingaze ndithethe into eningangeni indawo kuyo nenganincedi intweni. Kungenzeki okuhle kwenzeke okubi. Okuhle kuthanda abatheni. Okubi kuthanda abasathana. Yile nto ke kufuneka sibe ngabantu bathi sizenze ngendlela kaThixo izinto ukuze sincedakale. Okay. Kuthiwa ngokungqina xa uthetha ekungqineni sitsho sifumane inyanzo ngawe ukuthetha wena ndithi. Amen. Okay. Luka chapter 19. Kukhona i-Russian ruler inotesikiwa mfano. Uthi mfundisi olungileyo tshata kwamathawa. Ndingenza nomzekelo udlelifa kuba yonzo. Ndiyakhe ndimgede. Bungu naphakathi. Ufuna into azoyenza ndithi. Azothi umuntu amphendule ngokwale ndlela kuze ngayo, ngokwale nto ayifunayo. Athi yakwazi ukugcina wona amxelela sogqiba aphume engancedakalanga. Suppose ndima apha ndithethe ngokwazi kwam. Then otata babezoma ngaphambili nabo bazothetha ngokwale level ndithe ngayo. Andithi. Kodwa suppose benokuthetha mna indlela endiyiyo nyana. Bebezothi emthetheni kwabo baconsiderisha nokanye bacinge ngemeko endikuyo bendinceda. Bengenzi moving on. Lethi la level ndikuyo. Azibona ukuthi. Ngeke khona umuntu okuthoba uZekhariya lapha eNGOKU. Uzake. Ya. Chapter 19. Lo muntu lo yena uze engumuntu ofuna ukubona afunda azinto. Akazange zizinto ke. Ngenza ntoni?
Because uthi nalona uqhubekela nomthetho senwenzile. Iseperfect umntu. Another step nikela ke ngomuntu nazo. Because so right when you move the land straight away. But ukhona umuntu ngizake yena uthi wanyuke umthi efuna ukubona kakhulu uYesu. Ayengafumana inceba kuYesu wathi nawe ndiyakwakho. Wancedakala ukuthi ukuzake kuba wathena nawe ukuba khona endingokulenza ngibuyisele lezo zinto ngokuphila then wathi usinzo lufike kuwena. So into kangoku kufuneka size kule ndawo sibe ngabantu abafuna ukuncedakala. Kuba lo Thixo wethu wathumela ilizwi lakhe wabaphilisa. Wathumela ilizwi lakhe qala. Then wabaphilisa. Wabakhulula izinto zonke abakhathazeka zizo. Bathi babalamkelanga ilizwi lakhe yeyikhona. Uhleze beve ngendlela. Baqonde. Babone ngamehlo baqike babuyele kuwe wena baphilise. Konke ngayibona badena ke ingenza kwazi ukuthi principal isithethe izinto. Ubona into abuyibona awuzokwazi ukuthi uyithetha yona. Khaya kunceba ngokuthetha lezinto. Okanye udlulelwe ungakwazi ukuyithetha yona. Kodwa kunceba ngokwazi ukuthetha izinto. Because xa uthetha ngazi kube ngathi uzubisa umuntu. Khaya ngokuyibonelisa kunceba ngokwazi ukuthetha izinto. So sizidalo. Kule case ke bona umuntu ethilana lo meko yena ndenza ndacinga nokuba okay kufuneka mina ndibe ngulo muntu afuna ukwazi kuba kuthiwa umuntu onenhliziyo elungileyo yena uya amamele kulungu. Umuntu onenhliziyo elungileyo. But umuntu owaziyo okanye oclever ubonakala ekuthetheni kwakhe aziprove engwaziyo. Asogqibanga ngalinga ncedakala. Ithi ke ngoku lo nto. Thixo sesincede lapho sofanele. Amasonga neBhayibheli kuba uYesu uvuke. uMateyu chapter 28. Akasifike verse 18. Matthew chapter 28 verse 17. Baza babubona baqhuda kuye ke inxenye yathandabuza. Baza bakumbona baqhuda kuye. Bambona nje bambona ivukile uvukile andithi losuka phela kanjani. Okay, uvukile bambona abafundi baqhuda kuye kwenza kanjani. Yes. 18. Chapter 28 verse 18. Yes. I commit all authority as he. Father, what did you do? Okay. Because abanye bambona abanye bathandabuza waqhubeka uvukile kodwa verse 18. Weza uYesu wathetha kubo esithi linikwe mna lonke igunya emazulwini nasehlabathini. Yaba nguvuka sethetha namhlanje sikhuluvuka bakandithi avuke ethule uvuka ngiyaleka okay uvuka thetha
uthi nawe igunya linikwe mna ezweni bekade likusatana ndithi likusatana kanjani kuba umndeni walinikela kuSathane kuba lona nguyisiwe umkhonze umkhonzo kuyandithi then abantu ke bamthobela uSathane bahamba ngokwenkanoko zawo then basibona sebelawula nguSathane walilawula lonke ngoku uYesu Kristu wafa wasithenga phansi kwegunya laSathane ndithi wabuya sesithi okay igunya ke ngoku linikelwe kunjino negunya ezulwini nasemhlabeni kumuntu Joseph elikwigunya iEgypt yonke elikwamba nguFaro umuntu oyimkhulu kunoJoseph kwaNguFaro yedwa uzothi iEgypt wathanda ukuthi 200 babeli phansi nemhlabeni wonke yesinyana nalo because uFaro eliwe igunya phezu kwabantu bonke ngalaphethe kumele kuzo zonke izinto lesiza uyabantu bazokwenza then uYesu ke unikwe igunya ezulwini nasemhlabeni xa inikwe igunya ke ngoku yonke bayithethayo kwenziwa yona ndithi asube sithi kwenzeni yenzani ngona uthe igunya linikwe kuye ezulwini nasemhlabeni kuvuka yena zonke ndazivayo uthi ke ngoku zoma lo phathi then aqhubeleke verse 19 hambani ngoko niyokuzenza abafundi zonke inhlanga nibabhaptizela egameni loYise loNyana loMoya oyingcwele okay uphuma phazela umyalelo eqala sinike kulungu ukwazi oqala ufuna ufumana ulwazi usogqiba unikwe ke ngoku le nto mawuyenze usazi ulwazi kuyinto leyinkuthazo motivation so kunikwe umyalelo hambani ke ngoku niyozenza abafundi zonke inhlanga zonke afuna zenziwe ziba ngabafundi bakaYesu nezisizwe zonke kwezinhlanga zithini ziba abafundi ke ngoku sibe ngabafundi ngoku bezinhlanga ndithi benziwa abafundi ababhaptizwe ke ngoku egameni loYise loNyana loMoya oyingcwele azenziwe zonke lezo zinto uthetha umuntu onegunya ezulwini nasemhlabeni makwenziwe le intando yakhe le mayenziwa ndithi okay masingaphinda uthini verse 20 nibafundisa ukuba bazigcine zonke izinto endiniwisele umthetho ngazo niyabona mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli okay kusengumyalelo uthi niyababhaptiza nibafundise ukuba bazigcine zonke endinike umyalelo ngazo ibithi imiyalelo kaYesu Thalumela nokuphezulu ngalezo senanga uyiwo abantu Matthew chapter 5 to 7 apho ihansa qhubeleke sithi ngale ndlela ndintane ngatana nani ngayo nalo so ezinto imiyalelo zenthetho ngazo mabaphile ngazo ngoba bazigcine kuba udebe nendawo ethi ukuba nithi ke nihlale ezifundisweni zami niyakuba ngabafundi bami inene Lord zanikhokhela ekutheni nazi inyaniso ke iyakunikhulula so funeka abantu bekhululekile andithi bakhululwe eEgypt but still bakhululwe ukubani kuFaro eEgypt ezinhlange nasezithubeni zase-Egypt ngoku sebekhululiwe bafuneka bakhululwe apha kubo ke ngoku banikwe umthetho bakhulula apha kubo bazitshabalalise umbona umuntu ezitshabalalise uzibone ku-interfere ungena usithi ngazitshabalalisa athi ungenaphi uthi ngokuthi ngenaphi uyambona bazitshabalalisa so uthi lo ke ngoku uyabakhulula then apha ke ngoku uthi bafundiseni ukugcina imiyalelo yam le miyalelo izobakhulula ndithi ezimfundiso zakhe basihlala kuzo zizapho sikhulula uthi ke ngoku nantsenye imotivation sinike ukwazi ngenxa yolwazi loba uYesu unegunya ezulwini nasemhlabeni ivalelwa ithethayo into yenziwa nantsi ke ngoku imotivation ekuyenzeni ndinani kude besesiphelweni noba udlula into nawe ikutsha udlule emanzini akayikuyelisa ndiyakuqeqesile moya yami ndikucelisile iso lam likuwe nasekuzeni kwamanzi amaninzi akayikukukhukhulisa ndinawe into yenza leyo uthini uRebecca nyana wam awumbi yokwenza ngale ndlela ndikuxelele ngayo uba kukho nesigalelo sakho zakum yinkuthazo lwayo uze usuke lonke uloyiko ndiyoyenza le nto ndixelele andiyoyiki ukuzizisela sibaleliso uba sikhona usamkelwa sikolo sa kuthazo
Then ke ngoku umuntu ongumfundi kaYesu umuntu wamkele uYesu. Umamkele Yesu wazana? Amen. Okay. Nibamkela abantu basezindlini zenu? Mamkele tata. Mamkele mama wakho. Ubuthi wakho nosisi wakho nomntwana umamkele. Abantu basezindlini yakho umamkele. Uzibona ngini umamkele? Lento esendlini yakho. Ungamamkela ngebakho endlini yabantu. Nakho nje namamkele nomncane. Okay. Ungamamkela ngebakho endlini yakho. Xeline angasendlini yakho ungamamkela ukuqonda yo ngenza njani. Ukuza kuphume menze zonke izinto nika sonke isizathu sokuba makaphume. But then again wenziwa kwangathi ileva yathana. Uthi nemikhondo uzibalile ukuthi imikhondo elivithi. Ungathi ziblade zenza. Unesikhumbe ziqinileyo. Akusaqhubekiseki ngizange. Aphumi cha. Wayengaphumi nesizathu. Into wathi bangwaphani. Unikwe into okuthiwa yi-endurance. Monde. Akazinyakaze. Something. Akaphumiseki akakhupheki. Umamkele lapho. Uzibona kanjani umamkele umuntu? Wamkela lento ayikwenyana. Uba mamkele uYesu. Umamkela lento ayiyo not lento kuthanda makabe yiyo. Umamkele bodyguard. Yoba wena wenze noba yintoni xa befuna ukukhaba bese lapho imela lona. Xa uzifakele ingane impindukele kuyikhale kuyo ukangoli uzomana uzifaka ingane then abasothanda uthandazel uba ungandingene sekulingweni senkohlakalo vele usogqubuzise xa sobha then ukhale kuyo umamkele uba mawayilona. Umamkele umzali wakho okanye umamkele blesser provider. Umuntu ozothi xa udinga ifoni azise ifoni xa udinga imali azise imali unokudlala kunjalo qha naye. Amamkele ngithatha abantu mama engumuntu okhathazekileyo ngakukhathalele ukufunela into ezilungileyo. Andifuni icebo lakhe. Andifunde into endinqwenela yona ndifuna le ndizifunela yona. Umamkele luhlobo. Uba umamkele lanto iza kuba ublessa kanti iza kupha imali nefoni yonke loo nto awumamkelanga. Akayiyo loo nto yena ungutata umama. Xa uhleli naye. Lo mntu nguye. Uba wamkelanga le nto ayiyo awumamkelanga yena uyitolerate unyamezela nje. Banikho le indlela ungasebenzisa yona. Ukuba okay. Ukhona lo muntu ngoSimon. uYesu akamamkelanga into ayiyo. Umamkele umuntu wenza imilingo njengaye. Yes. Uthi okay. Kuza kuna nami ndenze le milingo qala nansi into endiyifunayo. Siza apha ke sisamkela lo Yesu singayazanga inyaniso ngaye. Then xa sifika apha sifundiswe uthi yena Paulus lethetha uKristu uphila ngaphakathi kwethemba lezulu zatheke then kanye iqinise le nto themba lomele sinalo ithemba basozuswa uthemba lenzele kube real kube inyaniso. Uthi ke ngoku sifundisa ngomuntu simomeleza ukuze simmise kuKristu egqibelele. Anti uyafunda xa sofika uthi xa sofunda ukuba akayiyo le nto endiba ingathi ufuna ukuzifaka ezimentweni zakho ezindabeni zakho. Bendithanda uba mna athethe nawe Moses lakhe nawe tatomnuka then mna ndibamba apha kuwe. Ndingabinabudala. Funa ubona umlilo wakhe sandibulala endlela ezinye. Then xa kuqhubeleka sifundiswa ukuba yintoni then sibomba andimthandi nje kuba nonokulimela lezwi lenzima. Akaziwa ngalaxesha. Then kube khona kubuzwa ukuba nina ke ngonzathi ngihamba nani kuba bona inezimathe ezinga-understand nathi lilizwi but ke kukho into eyi-1 siyamkelayo yona uba amazuku ukuphila ubomana apha kuwe sawuhlala ke ngonqalo loo ndawo. Wamkele le nto ayiyo.
Okay, UMAMKELE umfundisi engumprofeti. Uzawamkela nomvuzo wakhe kulo mntwana. Uzawamkela nemfundiso zakhe. Le nto akunqwenela yona ilungile. Uzawamkela yona, not le uzifunela yona. Uthetha uba ungamkele uzokwenza kanjani? Wamkele nendlela yakhe umazi uzenza kanjani izinto. Okay, ake sijonge incwadi yamaHebhere chapter 10. Chapter 10. Only verse 5. Hebrews chapter 10, verse 5. Kungoko akungena ehlabathini athi akuthandanga mnikelo namnikelo wakudla, ke undilungisele umzimba. Amen. Sinomdla kulo mzimba endlela umzimba. Masibhale ithi kungoko akungena ehlabathini akufika ehlabathini uza enale attitude nale ngcinga. Uthi esazi uba uThixo akathandanga mbingelelo namnikelo wakudla. Ngenxa yaloo nto engathandanga mnikelo okanye mnikelo namnikelo wakuthi mbingelelo namnikelo wakudla uvele wadilungisela umzimba. Awuthanda umnikelo nomnikelo ukudla akuthandanga uvele wadilungisela umzimba khona ipurpose yomzimba. Kwibingelelo lomzimba unikwe umzimba. Okay, ndiyafuna le nto siqale sikhumbule le ndawo ithi uThixo yenzayo yena. Igunya linikwe mna izulu nasemhlabeni olinikiwe. Umzimba ulungiselelwe nguThixo. uThixo zenza izinto. Undilungisele umzimba. Wangalonda nomzimba ngowakho uzidalethu. Akungozidalela. Uthi lunike umzimba nawuzona umzimba. UYesu naye ke uthi ndiyayazi manje ukuthi undilungisele umzimba. Uthi nesikhumbula uThixo umzekelo ekuphambaneni kwabantu bangaqondi masifune ukuganisa ngexesha. Ucinga uba yena zonke izinto zenze ngokuhandi babamandla wakhe for uzuko legama lakhe. Ngamandla wakhe enze uzuko lakhe. Kodwa kufika umprofeti sithi yena uthi osenyangweni ukunikile impumelelo. So kule sihlala sikhumbula inyaniso uba le nto unayo uThixo ukunikile. Undilungisele umzimba. Once uyazi uba kukhona uThixo behind emva kwayo yonke into eyenzileyo uThixo yenzileyo. Le nto nayo uphinde uThixo incedeni entweni lona. Uthi uDavid emadodeni was kuloo ndawo babekuyo besithi bona umuntu ongayanga emfazweni akazudla kwezinto akazifumana kwezinto. uDavid ngubani uzoyikholela into ethetha ozalamkela ilizwi lelo? No. uThixo senzileyo impumelelo. uThixo aze ukwazi uba nguThixo yenzileyo into esenza sicinge kakuhle sigwebe kakuhle okanye siphile kakuhle nabantu. Senze le nto right. Uthi kaloku mazi ezindleleni zakho zonke uzakulida. Uzawukhokhela le. Ukumazi okanye ucinga ngayo kuloo ndlela uthathayo kukwenza uba ngothatha isigqibo esi-right esihambelana nale nto yokwazi ukuba yena uthini kule meko. Undinike umzimba. Cinga ke ngoxa yamkelena le nto yomzimba uba uzawuthini ngawo lo mzimba wakhe. Uthi uverse 7 Verse 7. Ndaza ndathi iyabona ndiyeza encwadini esongwayo kubhalwe ngam ndiza kwenza ukuthanda kwakho Thixo. Yena uthi asoyamkela inyaniso uba uThixo undilungisele umzimba. Athi ngenxa yokuthi uThixo undilungisele umzimba ndiyeza ke ndiza kwenza ukuthanda kwakho Thixo. Ulungisele uThixo umzimba ndethi uzokwenza ukuthanda kwabani ke? Okwathi ulungisele umzimba ndethi. Undilungisele umzimba ndiyeza ndiza kwenza ukuthanda kwakho Thixo.
uba undilungisele umzimba ndizakwenza ukuthanda kwakho thini. Ingcinga yakhe kanti wamkele umuntu ocinga kanti. Umuntu ozazi uba wamkele into okuthile wenza ukuthanda kwabantu kukathini. Ngaloo nto ayifumeneyo. Okay. Maka sijonge ke ngoku kuYohane futhi indawana. Yohane 9. Sabona. Sijonge verse 5. Yohane chapter 9 verse 5. Xa ndisehlabathini ndilukhanyiselo lwehlabathi. Amen. Uthi akungena ehlabathini athi awukholiswanga wena ngumnikelo nomnikelo wokudla. Undilungisele umzimba ndiyeza ndizakwenza ukuthanda kwakho thini. Uyithetha lo xa ngena emhlabeni andithi. Uthi ke ngoku njengoba ndilapha emhlabeni ndiselapha emhlabeni ke ndizaba khanyiselo lehlabathi yona nondiyo ipresence lapha emhlabeni andithi. Apha emhlabeni awudinga umzimba andithi. Yiyo le nto uphatha kakhulu umzimba wakho. Xa ngabe usowungenawo umzimba usazibala emhlabeni awuzukwazi. Bekwakho umzimba wakho abanengxaki. Wabona kwenzeka yonke loo nto le. Wafa. Awuzukwazi uba lapha emhlabeni kufuneka ube kwenye indawo. Uthi ngokwakwesela andazi ke mntu mandikhethe ukuphi kwezinto. Undilungele uba mandikhe mhlala nenkosi kodwa ngenayo ngifuna ndihlale ndibe khona kulo mzimba. Xa usekulo mzimba ke ngoku uba wenza ntoni na ngalo mzimba unikwe nguThixo. Uthi ke ngexesha ndiselapha emhlabeni ndilukhanyiselo lwehlabathi ndikulona. Ngexesha ndiselapha emhlabeni wena kuyintoni? Wenzani? Andithi uthini ndiyithemba eliluyolo. Ulapha emhlabeni ndiyithemba eliluyolo. Ngexesha usalindele ithemba eliluyolo uyintoni ngexesha ulindele wenzani? Uthi ke yena ke ngexesha ndiselapha emhlabeni ndilukhanyiselo lehlabathi. Uyintoni na ngexesha lapha emhlabeni? Uyofumana yakho into ozoyenza. Abantu bencinga nale nto yokuba njengoba sisoyisile sigida nayo yonke loo nto leyo. Uloyiso okanye nenkululeko iza ngokufumana into ekuthiwa yi-purpose, injongo yokuba lapha kwakho. Xa ungakayifumani ukuhlala soyiswa qho. Uzi-aplaye nezinye into ezingamacebiso zingathi ezinto ngezisebenzi zikudiprese ukuthi yintoni uba ndithayo. Kodwa uthi ke ngoku usofumana uba kutheni into ofuneka ndibe lapha. Usugqiba uqalise wenze loo nto. Iqala apho inkululeko. Uzoba ndikhululekile. Ndiyaluvuyela lonke usuku oluvela ndizakwenza into. Xa uselapha emhlabeni uyintoni wena? Kuba uYesu uthi xa ndiselapha emhlabeni ndilukhanyiselo lehlabathi. Ihlabathi lizawufumana ukukhanya ubone ukhanya ngalo xa ndiselapha emhlabeni. Kukhona umntu ke oyamkeleyo leyo nyaniso. Okay. Apha emhlabeni udinga ntoni umzimba uzube lapha andithi. USathane akanamzimba azokwazi uba lapha. Kufuneka ke ngoku afumane umzimba awube isela andithi. Aqhathe umntu lo onamzimba. Umzimba usisicaka yona nto yiyo. Ulikhoboka umzimba. Ulikhoboka lo. Ikhoboka ke liyathengiswa. Kutheni lithengiswe le nto liyathengwa. Sokho umuntu ufuna ulithenga ikhoboka. But kube khona ke olebayo ke. Olikidnappayo. Ali traffic. Ikhoboka. USathane ke uyaliba ikhoboka. Umzimba lo awuone awuthatha usebenzise kwezakhe izinto. USathane wenza lokho. Emhlabeni okokuqala wasebenzisa inyoka. Kuba inyoka inomzimba. Uthethe inyoka nje. Udinga umzimba uzube lapha. Yenza sure lo mzimba wakho uba awunwanga okanye uthathe uthintwe nguSathane awusebenzise kwezakhe izinto. Amen. Mawusetyenziswe uba likhanyiselo lehlabathi intando kaThixo leyo. Awuthengisa umzimba nje.
Ukhona ke ngoku umuntu oyamkela wena lenyaniso. Kuthiwa nguPawulos. Yena ke wamamkela uYesu, wamamkela eyilento eyini. Le ngcingane anayo yokuthi ndiselapha emhlabeni ngokukhanisela behlabathi. Nolo mzimba ndinikwe nguThixo, ndamkele into kuThixo. Wazaphela nje umuntu wamkele yini. Asingokuthini kumathi abaseKorinte. Leyo kuqala futhi. Chapter 15. Verse 10. AbaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 10. Ke ngoba balolu kaThixo ndiyinto endiyiyo. UThixo wenze into kum. Ngaba yilento ndiyiyo. Ngoba balolu kaThixo. Mazi uThixo endeleza kanti uYesu wazi uba uThixo undinike emzimba umsebenzi. UPawulos uthi yena ndiqaphela le ndiyiyo into. Ndiyiyo ngoba balolu kaThixo. uThixo yenzileyo. Asikuqhubeka thina. Nobaba lolwakhe kum alubanga nakulambatha. Andingamkelelanga ilizwi ubaba lukaThixo. Kange lufike nje lokho kungabikho mehluko kube litata elizongena emanzini liphume lomile. Kwenzeke into kubo. Olubaba lukaThixo ufike lenze into kuwe. Awuphinde ngomthetho phela ngoba awukho umuntu ayisho njani badlane. Ayithi asiphile ngomthetho siphila ngobaba. Ithi asikho phansi komthetho siphansi kobaba. Amen. Kodwa kakubi. Konza kakubi. Okay. Nobaba lukaThixo kum alubanga nakulambatha. Kange ndilamkelele ilizwi ubaba lukaThixo. Lufike laba nempumelelo kumlenze into lenzile. Ngesuka nabagqitha bonke ngokubaleka. Ingendimi ke ilubaba lolukaThixo olunami. Ngasuke nabagqitha bonke abagqitha abaprofeti. Wenza kakhulu. Ngasuke ndabagqitha bonke ngokubulaleka. Ndabulaleka kakhulu kunakuthi into ezokubulala kakhulu kunabanye. Ukubona into xa ngaba ungongathi umncinci okanye usuke endaweni ejongelo phansi egrupini lengajongelanga ntweni. Xa ufika kule group ke ngofuneka uziphuze usebenze kakhulu kunabanye ubulaleke kakhulu. Ubukade wena ungumFarisi ulithuthisa ibandla. Xa usofika kulo ke ngoku usebenza kakhulu kunabo wena ubulale kakhulu uzama ukuziphuza kuba ndinani ndingaboni andithi. Amen. Ndabulala lapha kuthi abangokubulalela. Uthi bathi ngendini ubaba nxa baba. Akalamkelelanga ilizwi ubaba ufike ulamkele. Ngasebenza into kuye naye wasebenza. Usikelelekile ukuze nabe nisikelele. Okay. Maqhubeleke ke ngokusive. Verse 11. Okay. Masijonge ke ngoku chapter 9. Chapter 9 verse 19. Verse 19. Kuba ndikhululekile nje kubo bonke. Ndizikhonzisile kubo bonke ukuze ndibazuze abona abaninzi. Okay. Umsebenzi wenziwe isiqhamo solubabalo athi uyilento ayiyo ngoba balo lukaThixo. Futhi ke lube nesiqhamo kumkange lulambathe olubabalo. Ngokusho sicacisela lo verse lo nandi. Uthi ndithe ndingokhululekileyo kubo bonke futhi ndavela sikhonzisa kubo bonke. Lusebenza lo lubabalo.
aluthi baba luntu makabe selfish uthi ngalo ningayisebenzisi le nkululeko ukunika inyama ithuba kodwa isukane lithi ngale nkululeko nekhonzane i-system yoba zenza kanjani izinto baba aluthi umuntu uzofumana abunanzileyo nakuthandayo engayikhathalelanga abanye abantu baphatha kanjani bavisa kanjani ilento azothi chapter 14 kumaRoma esithi izinto ezingokholo lwakho mazibe phakathi kwakho noThixo ukuze uba wenza into enokuthi imkhube umzalwane wakho imkhubekise aluze amandla okuzigcina ithetha ukuthi lo nto awenzi ngokuthanda awenzi ngokuba abantu bawenza lona awukho phansi kwalo phansi kwenye into futhi ungekho phansi komthetho njengokuthetha kwakho kodwa ukho naphansi kobabantu usesithubeni inyawo zakho komhlabeni zingekho nenhloko yakho futhi ngekho ezulwini usesithubeni awukwazi ukwenza nto awukwazi ukuba ukwenza semhlabeni uparticipate uthatha inxaxheba kwezasemhlabeni awuphathi uthatha inxaxheba nakwezi zezikaThixo ezini usesithubeni xa usesithubeni ke ngoku khona into ethi kukhona umoya wesibhakabhaka usesibhakabhaka isibhakabhaka yena uthiwa ngumkhathi ngesizulu sisithuba space ngena uze space nemkhathini kwezindaba ngikhathela nendawo phakathi yazi benjalo spirit xa unjalo ke ngoku awukho in touch nezinto eziyinyaniso nezireality zalomhlaba ndithi ungekho futhi nakwezasezulwini izinto ukwezasemkhathini apho ndawo lakho awuzuba luncedo umntweni awuthathi inxaxheba kwezasemhlabeni awuluncedo abantwaneni bakho ebazalini bakho kubhuti wakho nakusisi wakho kumzalwane wakho kummelwane wakho awuthathi inxaxheba ebantwini usesithubeni inyawo zakho zithathanga mhlaba ndithi usemkhathini awukho phansi komthetho ungekho naphansi kobaba phansi kwento yinto ligunya lesibhakabhaka amen lona ubaba lo lenza lento uthi ndithe mna ndingokhululekileyo kubo bonke ndazi ndisikhonzisile kubo bonke okay masiqhubeleke sive izawuthi ukuze ndibazuze abona abaninzi besiprinti okay uthe ndizikhonzisa kubantu bonke ndinenjongo yokwenza ndenzi nje ndifuna ukubazuza abaninzi ndibakuze ndibazuze abona abaninzi ufuna ukuzuza abantu ngendlela ophila ngayo andithi awuphileli wena awufuni le nto izokholisa wena uphilela kuba nomuntu ancedakala andithi ufuna ukuzuza nabaninzi masithi ke ngofuna intando yakho kodwa loo nto leyo izobakhathaza abanye abantu i-disturb culture fumanisa abantu beculture anti-culture bayisete ngolwa hlobo kuba beza ukulungisa into nabo ngamalinga wabantu ngoxa usiza ngaloo ndlela inyova iculture yabo awuzubazuza bazobhekelisa bathi ngumqhankqalazi andithi uzoyi-accommodate iculture kuba ufuna ukubazuza abaninzi qha awufuni ukuthanda kwakho ubaba lwenza loo nto kubo uthi la ngoma oh to grace great Redemptor daily and constant strength to be ithi kulo baba ndingonetyala imihla yonke ndingobuphelelekileyo kuloo nto ngoba ndibe ngonetyala kulo baba uyalukweleta baba yandithi uba ulangepho uba uphansi kwalo okay ndizikhonzise kubo bonke ukuze uKristu uzuzele abaninzi siqhubeke sivuthile lesibindi kumaYuda ndaba njengomYuda ukuze ndiwazuze amaYuda kwabo baphansi komthetho ndaba njengophansi komthetho ukuze ndibazuze abaphansi komthetho okay ndiye ndayithobela iculture abangumYuda phakathi kwamaYuda ukuze bangafundeki kum ukuze ndikwazi ukubavuzuza ukuze bakwazi ukundimamela andithi kwabaphansi komthetho ndabangathi ngophansi komthetho nam kuba ndifuna ubafunda ngaphansi komthetho ezi zinto ezi uzenzela nje kuba ufuna ukubazuza andithi ukhompela okanye uqhutywa lolo baba lo lusebenza loo nto baba
luyinto ngaleku enamandla. Okay, masibuyele sifuna. Verse 21. Kwabo bangenamthetho, laba njengongenamthetho, ndingenguye phofu ongenamthetho kuThixo, ndingosemthethweni kuKristu, ukuze ndibazuze abangenamthetho. Ukuze ndizuze abangenamthetho. Ndithetha ndifika kwabangenamthetho nami ndabangathi ngongenamthetho. Nangoku mna ndingathena ndingenamthetho kuye Thixo. Ndisemthethweni kuKristu. Kukho nomthetho kuthiwa kuKristu. Awukristu sekhona umthetho andisho. Kulo mthetho kuKristu. Lo athi mthanda umntwana wakho uthi ngale ndlela ndithande kathana nani ngayo nami. Andikho without umthetho nalapha kuKristu umthetho kuKristu andisho. Xa ndifika kwabangenamthetho ndifike ndabanje ngabo ndangathi andinamthetho. Kodwa mna ndabe kuyo ndingenza umthetho kuKristu. Umthetho kuKristu usithi ngale ndlela ndithande ngayo. Yohane chapter 13 verse 34. Thanda nani ngaloo ndlela nami. Yabona lo mthetho lo sobula yona. Ininzi ke imithetho kaKristu. Kukhona nolothi ukusebenza uthando kaThixo kuba nikholwe kulowo mntumane. Nakholwa kuyo, nakholwa eqhebeni, niyakholwa kwenye. Kuba ukoyika umuntu ukuthi usisine kwinto ebophisayo. Kodwa kulenza ukuthemba uThixo. Ukumthemba uYehova. Verse 22. Kwabo bangenamandla, ndaba njengongenamandla, ukuze ndibazuze abangenamandla. Kubo bonke ndesuka ndaba zinto zonke, ukuze ngeendlela zonke ndisindise inxenye. Xa ndifika kwabangenamandla ndabanje ngabo, ndaba kwilevel yabo, ukuze ndi-understand imeko abakuzo, ukuze ndikwazi ukubazuza nabo. Ndaya kwilevel yabo. UYesu Kristu enguThixo wahla waza kwilevel yabantu. Waba phakathi kwababuthi berhafu. Kube sazi uba bayamdinga, bayagula. Wathetha njengabantu abatheni abangenamandla, abakhahleleke phansi, ukuze abazuze, ukuze avelane nemeko abakuzo. Wangafike ngonamandla. Ithi ngoye bani xa ethetha phaa. Umzekelo kwincwadi yezityhilelo bhalela ebani uthi nguye uYohane lo odlelana nani ezimbali ezulwini nakaKristu. Akathi itsunami yazi nami yile ifana nokuqhithelo like umoya uthi lakho emoyeni. Tsunami uthi ndingodlelana nani ezimbali ezulwini nakaKristu. Wehla abakulevel yabo ukuze bakwazi ukuyiva le nto ayithethayo, bazi uba lo mntu lo uyafana nathi, uyavelana nembalezo. Ithi ngoKristu sinalo ukubingelela umkhulu phezu kwendlu kaThixo ovelana nokuthatha kwabethu ukuba yena walima ngabo ukulunga. Uyazazi imbandezelo zethu, that is why ingazovuma silima ngaphezu koko sinako ukuba uyakwazi uba kunjani ukubandezeleka nje. That is why sithi abantwana bam bavele bathi bazigcine izinto zabo. Even if kukhona ihope that uThixo uzobasikelela kakhulu babe nemali, basebenze imisebenzi right befundile, aze ke uThixo aqalekise umntwana kwenye indawo, abuye lo mntwana abuya zoseva abo bantwana bethu andithi. Ngoba izokwenza ngolo hlobo andithi. But then again, nabo ngoba wazi lo msebenzi bawenze, bawuve apha abantu andifuna apha ngoba andithi. Ukwenzela uba xa besebenazo zozicaka ke ukhona ihope yokuthi uzoziqalekisa benzoseva kuthi, bavelane nazo. Banga-offload imisindo yabo nazo zonke izinto phezu kwezo zicaka zisebenzayo. Baye phaa ku-trenches nami ndithi bayiva apha kuwo ukuze umuntu osetrenchini bavelane naye, bazi uba energy is the ability to do work and food is the source of energy.
So kufuneka bezitshintshe baziva ezi zinto ukuze bakwazi ukuvelana nomntu okwezazinto. Uthi xa ndiweki, xa ndistrong, xa ndiweki kulapho ndikwazi kakhulu ukuvelana nomntu, ndimotivate, ndivelana nokuthatha kabakhe ndimomeleza. Kodwa xa ngaba ndingazange ndithi uThomini uShomayeli ndinto ezibalulekile uthi ndithanda ndisitya kamara sendikwamntu wayo emkhaba kakhulu until ndivaziva ngathobile kwaye nengacanga sona. Wathi into yileyo kanti uva kakubi kanje. Nawe sekwazi ukuvelana nomntu akwazi ukummotivate amkhuphe xa ngaba ejone kuloo meko akwazi ukuziphumela kuyo. Kwabethobekileyo ndafike nabathobekileyo kosula amandla ndabanjalo nam ukuze bazuze abantu uthi ndabazi izinto zonke ukuze ngendlela zonke ndisindise inxenye. Ndabazi izinto zonke, ndaba flexible ngokohlobo lokuba kuzo zonke iimeko ndibe nako ukuzenza zonke izinto ndikuKristu ondomelezayo. Okay, nasiyo oko ke ndakwenza ngenxa yeendaba ezilungileyo ukuze ndibe lidlelane nabo ngazo. Okay, ezi zinto ndazenza ngenxa yeendaba ezilungileyo. Kukho indawo athi kuyo ezinyaweni ke kunxibana ulungiselelo leendaba ezilungileyo. Motivatwa nezindaba ezilungileyo kuyo yonke ihambo elizenzayo nje. Okay, uthi ndazenza ezi zinto ngenxa yeendaba ezilungileyo ukuze ndiyandabelane nabo ngazo, ndibe nefumana ithuba lokuzisheyisha kuzo. Kuthethwa le nto ubungqina yinto ebalulekileyo ubungqina. Ubungqina obu ndiyafuna ukuqeza sifele ukubandasane kwabo yintoni buyintshumayelo. Ikhona indawo ebhayibhileni ethi ubungqina bukaKristu lilizwi lesiprofethi. Okay, ubungqina buyilaa ezukisa uYesu Kristu. Uba ubungqina kukuza apha ngaphambili ndizothi thetha indawo ndibona indawo efamasi zilungele everything yenye into leyo. Then ubungqina yenye into yokutyhilakala nguYesu Kristu ezityhila ngokuba aze kutshentshi zinathi azosinceda ezingakunesibuzo. Then ufikele kumakathekeni kanjengoPawulos, Petros ethobela uYesu, then uthixo azityhile kuye azode bathi nawe ndiyaqonda uba uthixo lo akamkhethiwa kusobala uyiqonde ekumthubeleni uYesu wazityhila kuye ngaloo nto ekwenzeni into. Ubungqina zezo zinto kuba kumisi buphilayo sibone uYesu nyhani uba le nto yangena uYesu benam kulela kuthe unam always nam ude kusephakathini. Ezo zinto ezo zizinto ongazenza nasesitratweni bubungqina, nasemsebenzini nasesikolweni. Omnye sisi kuthiwa wangqina emntwini, ungqina emntwini apha emntwini like one person, not ebuqongeni kanje. Emntwini eofisini yakhe umntu wethunyelwa makazombulala. Wathi lo mntu andiyo patient okanye client yakho mna ndidini ndizobulala ndiqashiwe umsebenzi walo lowo. Yamoyikisa loo nto yamkhwankisa waze wathi okay kodwa maqale ndingene kulo mntu andibulala. Ndithi uYesu undisindisile. Washo uthi uYesu undisindisile angaze ayicinge into undisindisile andisindise nakho le mvumvulo nje kuba weyisile victory. uYesu undisindisile wazithetha zonke ezo zinto ezo kukhona nokokoyika nokokutatazela. Uthi ke ngezo ntsuku kwangekho elizwe lakhe kwaye nendlela bamakabulala ngenxa loo nto yenkululeko. Ngoku akayazi neBhayibhile ngenxa yaloo nto ungabikho nkululeko kuba iBhayibhile ilwaphulomthetho yamkelekanga kwelaa lizwe. Akayazi nayo sizathu ke ngoku. Uthi ke ngoku ekuzameni kwakhe ezama ukukhumbula uba iBhayibhile ayikathi uyindawo ifunda ngemfihlo ngokuyeba. Amanye ezikhumbula iivesisi ayisheleshi. Alo mntu ukhawuleza lungo ndizenza ndihambe. Ufuna umamela lo nto waqhubeleka ke manje ephelelwa esoma aphinde ude yade yaflowa zakhumbuleka ezi verses because yena akanaBhayibhile iBhayibhile apha kuye not eBhayibhile. Uthi ke ifumene nje bathi ayisele uyimane ngokungena uthi wambona lo mntu kukho itshintsho apha emzimbeni wakhe nasebusweni sobululeka. Ucaba ukuthi engubanyala leqale uzobulala basobuleka wathi mthemimo cacisa wathetha le nto wasindiswa lo nto bamba ecaleni uShixo awuyeke umsebenzi wokubulala abantu
ufumana umsebenzi. Ubungqina ke zizinto ezinjalo. High school, emsebenzini, esitrenchini, esitratweni, shop, uYesu uyasindisa. Cha, usindiswe nani? Ubungqina lo. Uthi ke ngoku ndifuna ukuzuza bonke abantu ndizenze izinto kubo bonke ngandlela zonke ukuze ndizuze incane. Okay, masiqhubeke sifunde. Verse 24. Anazi na ukuba abo babalekayo elugqatsweni babaleka bonke okunene, kodwa ke mnye owamkelayo umvuzo. Balekani ngokunjalo ke ukuze nizuze. Okay. Ababalekayo elugqatsweni babaleka bonke okunene, but mnye owamkelayo umvuzo. Balekani ke nani ukuze nizuze. Balekani nenjongo ufuna ukuzuza nje. Lingenzi nje babaleka. Balekelani ukuzuza umvuzo. Khuthazwane ngumvuzo. Xa kuba lo uthetha umuntu okhuthazwa ngumvuzo. Ufuna ukuyina into oyenzayo. Ufuna uqale wazi uba uzowina ntoni na. Uzowina xa kusenzeke ntoni na. Kuba xa ungayazi uba yintoni uzoyiwina, ungaziqhubeleka uhambe indlela erongo. Uthi sofumana incimba yile uzoyiwina kanti awukafiki kule nto efana kuwina. Funeka uyazi le nto funeka uyizuzile. Okay. Nasusile. Verse 25. Bonke ke abantu abazamayo baba zingcathu ezintweni zonke. Bona abo ke okunene benzela ukuze bazuze isithabo esinokonakala, kodwa thina esingenakonakala. Okay. Abantu abazamayo baba zingcathu ezintweni zonke bayeka izinto ezithile. Bangathi izinto zingumthetho. Zinqo baye bazibona uba kukhona injongo bamaziyeka kuba zizasithintela kule nto kolugqazo zabanzima. Uthi akukho umuntu uphuma umkhosi aze aphinde lo mntu lo azibhijele ngemicimbi yobubomi yehlabathi ukuze amkholise lo mthumileyo. So kutsho ukuthi ezi zinto funeka ziyekwe sibe zingcathu kuzo. Inkuthazo lani. Kuba ezinye izinto zakuqhankqalaza kuba ungazi uba zenzelwa ntoni. Ucinga uba zenzelwa ukukholiswa kumntu othile. Ufuna sibe njengaye. Okanye ulenza nzima kwaye ulisindiswa. Kanti kukhona injongo. Ezi zinto ezi zizoba sisikhubekiso sitsalele emva kwazo. Umuntu obaleka elugqatsweni uzenza ingxaki. Uba kuthiwe ukutya okuthile kungamenza ngabe nampumelelo kweqhaza uyakuyeka. Uba kuthiwe impahla ethile iza kwenza ungakwazi ukubaleka kakuhle kuzonga le ihambelana noluqhaza. Ukhuthazwa ukuba ufuna ukuwina. Umuntu afuna ukuwina ndithi. Qha ngokuze kubonakala uba kunzima ukuzamkela izinto zalapha kutsho ukuthi abantu abayiboni ngathi into abafuna ukuyenza okanye bafuna ukuyiwina le sibaleka yona le. Awufuna ukuzuza abantu abaninzi bazuze uKristu. Ungazibona uba okay, andizithatha la sacrifice, andizuzenza izinto, andizamkela ezinye izinto abazithethayo, andizuziyeka ezinye izinto endifuna ukuzenza kuba andifuna ukuwina mntu. Andisinjwanga nguThixo nami vele azibonele ilungelo nangena kuya ndithi. Nabo bazibonele beza. Icacile nje leyo. Sikhonzise kubo bonke abantu ukuze uzuze incane. Ukuze uyenze loo nto leyo, izinto ezizokukhubelisa kulo zenze ungabi nampumelelo. Ungazuzi. Zisusi. Uyazisusa into ezinjalo nje. Asiphinde sibuthini. Verse 26. Mna ke ngoko ndenje njalo ukubaleka, ndingangi andiqondi, ndenje njalo ukugalela ngelinge, ndingangi ndibetha umoya. Andenzi nje xa ndisenza izinto ke. Lo mntu besithe ngumuntu wamkele uYesu, wamkela nendlela kaYesu. Amen. Umamkele nabantu akhona nje nawe. Umamkele naye na uYesu. Umamkele yena uyingcwele. Okanye umcimbi ukhona yena lapha komandisi. Okanye zonke lento azithethayo. Okanye yamcima ukuthi andizuva ngawe yona. Sayenza ngokwami. Okay. Uthi ke yena ke andenzi ngathi into ongaqondiyo. Ukuba wenza into ukuthi akayazi wenza. Abafazi babecinga bakubulala uYesu into elungileyo. Babengayazi into abayenzayo. NoSathane wecinga ukubulala uYesu ukucima
wathi kanti ukufa kwakhe kufuneka efile ukuze sibe so kufuneka uyazi kwenza uthi ke na andenzi ngokungathi ngulongana kuqonda xa ndigalela ngencindi nenza ntoni andibethi moya andithetheli nje ukuze kuthiwe kuthethile andithi nomoya okay unale attitude xa usizomhlangana nandithi le ithi indumiso yakhe ahlala semlonyeni wam bazova abathobekileyo bavuye unalo njongo namapaso omngeni andithi awenzi nje uba kuthiwe kuyanqina uthoke ndizothetha then ndizawuspendela am ixesha nam ndinalo ixesha lokumapha andithi ndenze soba ndiyayiqwela funa laa mizuzu yam yokumapha andithi wena unje wena uthi izinto uThixo andincede kuzo ndizawuzingqina kwaba bantu ndizisherishe kubo ukuze babone uba kuyadluleka kuzo ukuze bavuye ngelo themba balifumane kubam ukunqina kuyadluleka matyaleni then baba nekhopu uthi uyazayizizinto bakwazi ukuyisa umuntu ukuze bakwazi ukuthetha ngawo besithi nama ungakhankanywa phakathi kwabo then kuyadlula bavuye abathobekileyo awenzi nje uthi Mr. Kemlu wethathe nombuzo obuza ukuze usazi bofuna ufumana ntoni ngawo Dumiso baye uzohlalisa emlonyeni wami bazova abathobekileyo okanye abasemekweni eziphantsi nabakhahlaleke phansi bavuye kube khona ithemba loba uThixo uyenzile kulo mntu lelo nakumzoyenza kucacile ukuba inyaniso uba uThixo uyasebenza apha emhlabeni bubungqina babantu asebenze kubo yile nto zothi yakho ukuthetha uEliya naye wayengumntu enenyama negazi kodwa wathandaza imvula ayana iminyaka emithathu uphinde wathandaza yana ubungqina bomntu buyasiqinisela enyanisweni yoba uThixo nyani uyawuva umthandazo uyabavuza abamfuna intliziyo ephelesileyo obungqina buyasomeleza busenze simfune nathi uThixo siphathandaza kwesikholo silisazi uThixo ebaphendule nje nabanye abantu uzosiphendula nathi unenjongo into leyenzayo kanti Amen. okay masifunde verse 27 ndisuka ndiwuqobe umzimba wam ndiwuqinzelele phantsi hleze ndithi ndakuba ndizivakalisile iindaba ezilungileyo kwabanye ndibe mna ndingumlahlelwa phandle okay uthi ke ngoku kuba ndinale nto ndifuna ukuyiphumelelisa ndiyazitreyina ndiziqeqeshe ndiwuqobe umzimba wam ndiwenze umzimba wam uthobele umzimba ndithenga welikhobo kandithi uzothoka kwelikhobo kandithi zange wabasicaka umntana kaAbraham andithi umzimba usisicaka kodwa funeka abe sisicaka sakho ungabi sisicaka somzimba wakho funeka umzimba wakho uthobele wena ungabi ngothobela umzimba wakho kuthi ke kwalo silenza ntoni ndisuke ndiziqobe umzimba wam bantu ndisuke ndiwuqobe umzimba wam ndiwucinzelele phantsi hleze ndithi ndakuba ndizivakalisile iindaba ezilungileyo kwabanye ndibe mna ndingumlahlelwa phandle okay lo mntu lo usebenzela isithaba esithile ngoku ukuba yena akaqobanga umzimba wakhe lobakhala esekwenzeni kwakhe angazathi sewenzile wonke lo msebenzi eshumayele iindaba ezilungileyo kwabathile kodwa ufumaniseke ukuba kasifumani isithaba salo msebenzi wena kuba kuthiwa ngale misebenzi izawufika idlule ezililweni lo mntu leli uzocikitha uzojonga iinjongo zawo uba besikhuthazwa yintoni ekuzenzeni ezi zinto besifuna ukuvela besifuna ukufumana imali kubo besifuna ukwenza ntoni idlulise kuphani elweni yile nto ke ngokwadi na ndiyazitreyina ndiziqeqeshe ndiwuqobe umzimba wam ukuze ndingathi sendiyenzile yonke loo nto fumanisa uba ndifumane qha umvuzo andifumane isithaba ngale kuthi uyenze kakubi wenza ngendlela
kuba uthi abanye bamshumayela uKristu ngenxa yelenqo okanye ngenxa yomoya. So okay, abantu bazalwa beselfish abantu. Ukungomntwana uselfish kanjani? Uvumela uvele kuthiwe kuzelwe yena qha. Sibesingezelanga indlela enye akumanye namjonga apha kuyasiqanqela phakathi kwethu. Afuna kwenza intando yakhe ingathi umntwana uze sithi ndizofuna intando yami kuba nini intando yami ndizophazamisa yini qha. Umntu unaloo yiyo nto kukho imfuneko yokukhula elenziwe. Okay. Oba buntwana afuneka buphume bokufuna intando yethu. Siqalise sifuna intando kaThixo ulungele wonke umuntu. Ngenxa yezindawo okanye sikhulele kuzo nezinto esihlangane nazo zidala obukraka iinkqubo nazo zonke izinto nokoyika neempakamo ezinto ngenxa yempumelelo esinazo kwezi areas zithile zobomi bethu. Kube khona impakamo ezo zinto zonke kufuneka singaqhutywa zizo entweni esiyenzayo, singalimboni uThixo okanye siyiqiqe nelizwi likaThixo ngokwezo zinto zikhona kuthi. Kufuneka sihlanjululwe sikhululwe kwezo zinto, kuba njengoba kukhona ii-motives nasekushumayeleni ezi-different. Omnye umntu yena ekucaciseni kwakhe uba abantu ngaloo ndlela aluphrizenta ngayo esenzela ukuthomalalisa abantu babe ngakwicala lakhe, kungenxa yebufiye ekhona ngaphakathi kuye angadilivwanga kuyo. Le nto ngofuna kuyo yonke esenza siqala sijonge ukuthi uba simotiveyithwa yintoni ezintweni esizenzayo. Kwenye igroup ke kwaye kwafuneka ndimotiveyithwe kwiindawo zithi, hey, we are becoming an angry group. Masiqale sijonge loo nto akukho engapha kuthi ngaphakathi ukuze singathi xa sihlangana nomntu simtshitshe ngokwale ndlela kwenzeke ngayo kuthi. Kuba ngoku bagoba abasihlangana nabo xa besenza phazamileyo kuthi asibakhululi kakhulu kuba igroup wesikuya ngathi nomsindo kakhulu igroup endinayo ingayo ingambazana ngoba igroup. So kufuneka ngoku sithi kuzo zonke esizenzayo sikhumbule uba sinendawo kufuneka sincedekale kuyo ukuze zingangeni entweni esiyenzayo ezo zinto ziyiphazamisa. Into le ngoku bathetha ngokuziqeqesha. Uthi ngoku uthetha ukuthi uthi khuthalela ukuzimisa phambi kwaThixo umsebenzi ocikithekileyo. Umsebenzi ocikithekileyo ongezontloli. Ulungisa ukulahlula ilizwi lenyaniso. So kufuneka sibe ngabantu abaqeqeshelwe that is wakufundiswa. Siqeqeshe ukuba sibe ngabantu abatheni abangumsebenzi ocikithekileyo abalungisayo ukulahlula ilizwi lenyaniso. Singazontloli. Simsebenzi ocikithekileyo phambi kwaThixo. Yile nto ke ngoku ndithandayo uba uThixo uqala asicikithe ngaphambi kokuba ayityhile uba ndifuna ukusebenzisa kanjani. Kuba kungenzeka ngexesha xa unokufumanisa uba uzazi uba wena uyintoni uvele ungene ibhizinesi uqala uyenze ugqiba uyibhatyaza usogqiba kubekho le nto ohlala phantsi. Le nto azothi ke ngoku ethetha uthi unga-ordeyini i-new believer ibe yintoni, ibe yi-elder okanye ibe ngumntu nje okwi-leadership yebandla, umntu olikholwa elitsha. Kuba hleze lo mntu lona athi welilwane elikazi akhondenye okanye agwetywe ndawonye noSathane, simele phantsi ndawonye noSathane. Masithi ke ngoku nguloo mshumayeli umfundisi ngelinye ixesha ndifundise ngee-areas immature endingakhulanga ngokubheselele kuzo, ndibakhondema kubantu. Later ke ngoku ityhileke inyaniso uba mazihambe kanje ezi zinto. Ndiqalise ndibe khondemna ukuba ndichithile ubomi bomntu endithetha kuyo. Mhlawumbi ndiyaphinda le mitshato yabantu ndisithi ndithetha ndifundisa nangemitshato. Yenzelwa mna yonke loo nto leyo. Kuba ngoku xa ngaba sendibonga uphethekile umtshato walaa mntu ngenxa yoba ndithethe Qekeza ndikhondemnde. Jonga amazabane bakaYobu babakhondemnde na kuba bathetha into eyinyaniso kodwa iinyawo zabo zingekho phantsi zisesithubeni, bengekho in touch ne-reality. Besithi ikhona into eyenzileyo yobu Thixo bengekaphazama kohlwaye kanje. Abathobekanga bofika kwileveli yakhe baandasele babe sezihlangwini zakhe babe ngabathobekileyo. Uthi kwabathobekileyo ndibe ngothobekileyo. Abayenzanga loo nto. Bathetha yonke into eyinyaniso, yonke into erayithi engqinelana nomthetho. Kuba xa ufuna ezi ndawo bazithethayo oelifasi ziyangqinelana nomthetho, zirayithi zinyaniso. But akuloo ndawo yazo lezo bazithetha kuyo. Ngoku bayahlwayeka ekugqibeleni
kufuneka ngube ngubiwe kubanye uselithini abanqumuzele kuthini kuba barongo phambi. So ile nto ngokufuneka kube khona ukuqeqesheka ukuzinyawo zethu emhlabeni sikwazi ukwenza into funeka siyenze. Siyenze into ecingileyo. Lubaba lo ke lulenza lo udlelwane lethu. Ndithi la ndithetha inyaniso. Sonke isibabalo sesokuphilisa kwenu. Okay. Uzawuthi umuntu ke isibabalo sokuphilisa umuntu lento kuthiwa i-gift of healing. Isibabalo sokuphilisa qha. Esinye sokuhlabelela, awuzakuphilisa sokuhlabelela, esinye sokushumayela. Izonke nje zokuphilisa umuntu. Noba kushumayela, ushumayela kudluliselezana, noba kufundisa, noba yintoni. Izinto zokuphilisa umuntu. Okay. Uba iBhayibhile ithi isithukutheze inhliziyweni yendoda siyenza igobe. Kodwa ilizwi elilungile lenza inhliziyo yakhe ivuke. Lo muntu uzoshelisha ilizwi elilungileyo izawuvuka inhliziyo yalapho elegobeni. Azathi ke ngoku inhliziyo echwayitileyo iyalungisa ichachisa okanye iphilise. Ngoku xa evela ilizwi elilungileyo la muntu emshumayeleni uphilile ngoku. So zonke igift yokuphilisa. Noba yekuhlabelela. Ahlabelele umuntu uphiwa ukuhlabelela. Esithi abakholwayo nomntwana bayibugwethe kuvele khona umuntu ochukumisekayo ophilisekayo. Zonke izigidi zizokuhlabelela. Mazisetyenziswe ke uthi ngoku zizondeleni ngoba ufuna izibabalo kodwa ngifundise ngandlela ufuna uthando. Uyahlabelela ufuna ukuncedakala umntwana ufuna ukuphiliswe umuntu. Uyibona ingoma ibende. Ibende nyamphisi awazi. Uyayiqhubeleka uyawuphela nomthandazo xa sekufikela awusazuthandaza. Then ndiuvathele ke ngondithi kanjani mzalwane sicule kangaka then wena uthandaze 5 minutes kanjani? Hayi uzothandaza 5 minutes then ucule kangaka. Udiniwe lofuna uhlala phansi. 2 minutes. Ngaphandle kwalona ngokuyayiquba kakhulu iyayikukhupha kwakule nto kodwa zikho ukuywanele. So xa uyenza lento uyenza inenjongo ufuna mayisikelele kumuntu. Ufuna incede umuntu. Nokuba uyathetha awufuni ukuqathi hours aphume ngaphambili. Ufuna uncedakale umuntu uhle waba ku level yakhe. Kulameko akuye kuzancedakala. Siyenza bafundi hlanganethu. Uvukile. Nokuba ukwenza ububele. Zininzi izigift. Andiyazi bezifuna zokushumayela nokufundisa. Why? Simbeka phambili lo. Abe celebrate. Sonke sima celebrate andithi. Basaziwazi bona. Lonto yenza ezinye igift sijongelwe phansi. Amen. Kodwa umuntu angaze awufumane umvuzo awufince ukuba yicelebrate. Kodwa kukhona umvuzo ongaphezulu kwalowo muntu ofumaneka kuye uThixo. Ubabalo okanye ukuncedwa nguThixo ukuthi ukwazi ukuyenza kakuhle futhi ibe nempumelelo. Uzoyifumana xa ungafuni lona ladumo. Ufuna intando kaThixo. Yabona la muntu wenza ane gift nesibabalo sokwenza ububele akazubona because akakho ngaphambili. Phambi trend wenza ububele. Kodwa nguye ozoluva ubabalo kaThixo kumina lusebenza. Ufumene umvuzo osuka kuThixo nokufunza osuka ebantwini. So kukhona izibabalo ezijongelwe phansi. Azodwa bathi umshumayeli ongabe keptana ngoku. iBhayibhile yona ithi ningabe ngabafundisi nonke kodwa mna nithi nabe ngabaprofeti nonke. Version yakhe. Zonke izigift zezokuthengisa uzokuphilisa. Practically singafundanga iBhayibhile ngoku. Ukhona eBhayibhileni incwadi ukuthiwa nguRute. Yes. Amen. Ukhona imbiliso pha enziwa sisibabalo sokwenzela umuntu ububele. Hayi bekizana. There's no bekizana kula 8. Amen. Jonga lo muntu lo uselfless akakho selfish akafuni yena kwakulungela.
lo mama le nkosikazi ndala yenza usoleke umyeni wayo wasoleka nabantwana bayo ayobethathe nabasesi bayithu uRuta no-Opa ngoku uthi ke ndiyagoduka ke ubhitha balonawomi ukaka ngoba uthi lwakanenzela ngabo ukulungileyo nandisithanda ndiphelelwe yinto yonke ukhahleleke phantsi uthi ndinamka ndigcwele apha ndinobonga ngoku velile ngabo ukusuka kwam okanye ukusuka kwam kwaselela kwelo cala ngoku ndikodwa ndingenako so kubi kuye isithukutheze entliziyweni yakhe izamenza gqoko akho right kaloku uthi ndiyagoduka ndisenando apha phelelo nyana wam ndifuna ugoduka kwaye goduka elalizokemke kulo nxa indlala ngoku uthi kuphinde wabavelela wenzela inceba baphinde zalunge izinto ufuna ugoduka uthi kwabantwana godukani bantwana bamniniye zithi zotata bele nakunokwenza ukuba sebancinci thanda uPawulo sothi aba bafazana bancinci mabaphinde bende ukuze bangangeni endaweni abangangeni indawo kuzo. Andifuna ukwenza into embi yenze elungileyo. Yeah, yes, but you ask about the main soul is like a flame that can only be hidden but never extinguished. Desire ifana nedangatya nonta fana nedangatya elinokufihlwa kuphela ngeke licinywe ungaliqhuma andiyiyo le concept everything but then again alicimanga tu so tell something everything ithetha ungayiqhuma but azikwazi ulicima yile nto ongazuthokeka aveliyeke loo nto leyo ayikho ungayenzi wabasamnikele emifango uyayenza diveta le energy nawe iyise kwenye into usenayo nayiphelanga lingaxhalabi into ngubani odlaloni uthi kodwa afunani ukungalo wazulu andivele ndithi ndingafuni into kuba ndizohlala ndifuna into qha ikho le nto kufuna into then man okay man feeling kwenye direction maniye uzikhathaza ngezinto zikhathazeni ngokungalo bamazulu ningoyiki but asiphelele koyika ndithi ningoyika abalikulalayo but yokanithixo so funeka noyike kona anizukwazi ningoyiki xa ngofuna ulibele into sekwenye direction vela noyika uthixo uyayazi ukuthi uYesu le ithi uyavelana nokuthatha kabethu ekhumbula uba siluthuli uyayazi yonke noba sicebisa noyicebisa yazi uba ndiyakwazi uba wonke kanjani adalwe kanjani ndibanika ndima uyazi into ezokwanceda le then yakuduka ngokunawo ukuthi agoduka nokwenza okanye ugoduka ezindlini zabazali bethu bona bayalo ugoduka sebemthanda umama zalo abantu inqabela abathanda umama zalo abathandeki ndithetha zikhona ezinye izinto ubona uba lena ikhona qha yona injalo qha kukhona elinye idaba eliserious elingathi linjalo qha umama othathe notata onomnye umntwana utata ongangowalo mama akakwazi ukumthanda efuna nje umntana kodwa akwazi qha ndandibona nabe kaninzi umama umbele kanjani osenzela umbele everything but kukhona abantwana bazalwa ngomnye umama ongasekhona akakho nokubakho bagenda ngabathanda qha akakwazi benze nto bathina ngathi bazicaka kulena bathi nasenzela ubele asizalwa babethi nasi singabantu nje simane siyapha athi singabona mina ngiqathi nje si hayi kwelinye ilizwe not kulazini not kwasenzona akakwazi qha akakwazi ukuzinceda zezi zifuna uthixo ya baba ngokwakhe akakwazi ukuzenza ngoku kufuneka godukile bala konkomshini kumenze lo kubele then abacenga athi ayigodukani athi uOpa lo kuthi kuzotena athi andihlukani nawe apho yakuthi ukhona namthetho ukhona
abantu bakho babe ngabantu bam, uThixo wakho abe uThixo wam. Isa kuthi ufuna uThixo lo muntu uyafumaneka ngoba ufuna ngizizwe phezulu yakazi ungamfumani. uThixo wakho uzaba uThixo wam. Feni wahamba akazophilisa lo muntu uthetha naye uThixo wahamba naye. Utheni ufuna uhamba naye uRuth? Ukho nto ayidingayo kuNaomi akakho selfish uRuth, akalungiseli yena. Akho nto ayidinga kuNaomi uRuth. uNaomi kwasizale dala lizonceda kangano. Ude ayicacise naloo meko uNaomi athi yeli ndala andizinakunyanga bafile and futhi ke ngoku noba benokumane indoda kwanamhlanje bengenokwazi ukulinda loo mnyaka nzomzala liphinde ndithathe naye. Akuzakho unganceda ngayo eli. Kwalo Naomi lo ukhahleleke phantsi kuphelile. Umlandelela ntoni? Luthando. Uthi ke kwazana lizulu ngaloko ndifuna uliseva igift okwenzeka ubele. Kula khatsha kakufani nalapho kule. Omama bakwazi ukuziyela kodwa bazithethela. Phaya kula khatsha umuntu uzibizela ngotata, funeka ke umyeni okanye unyana. So funeka ngokwangona xa ngidala lisakwazi ukwenzani, funeka kube umuntu omtsha azokwazi uzimela ezina. Khona chance uba ngani or anything else. But besazile nawo manje. Uthi befika kwela lezo wahamba ubheke. Ubheke igama lana. Uqokoza emsini. Iqhekeza nje ingazokwazi ukuyenza lona. Obutsha bakhe namandla akho kumncedile lona. Uyozolisupport iqhekeza. Wayenza ke lonto le napha bamenzela ubela abantu bakho. Yo umuntu othi ufuna uthemba ukuthi lakazi ngamenze inceba. Uzomenza afumane inceba ebantwini azohlangana nabo. Bamenzela inceba oBoazi pha eNilens. Watya nabantu abasebenza kwaBoazi bamphe ubutsheni kwakhe. Wathi ekutya wakhumbula noNaomi wangakwazi ukugqiba wakhaleza wane. Suppose ebengagcini ngomnye umuntu ebengazangenela adlanga futhi qha phela. But ole bona uthando luyamkhulula kwalona lumkhulula nasesiswini. Yabona sisu. Angasikhonzi sisu. Watya waphathela uNaomi noNaomi watya naye. Wamnceda ngaloo ngqondo loo nto yayifuneka. Aqhubeleka loo nto leyo. uNaomi ke ngoku oluthando nokubela benzelwa nguRuth buyamrevive nabo buyamvuselela aphinde nakhululeke kule bitterness nokukhakabe nayo. Sekwazi ke ngonaye asokhululeka ukucinga ngoRuth. Awukwazi ucinga ngamuntu xa ngabe kwibondage nawo ubotshiwe yini. Funeka usinishiye wancedakala. Asokhululeka ke ngoku uyakwazi ukuba angabiselfish nakwazi ucinga nomnye umuntu. Uthi no masikufumane ligama andikwenzela okulungileyo. Chapter 1 chapter 2. uRuth asiya ku direction kaNaomi unceda uNaomi. Chapter 3 xa uNaomi ke ngoku okay msimisele wena mzamela ikhaya then uyamcelisa ke ngokuba laa ndoda lena ingumkhulu wakhe. Hambiye phaa endlini yakhe hlamba fake perfumes uye phaa uyiqalile uphuma xa uphezulu ungaboni ngawo umnika ubulumko nokwazi amava wakhulule le ntombazana esenzini. Wenza inyaniso uthi kuTito uPawulos thethela omama badala banganqindi iwayini abe nesidima abamama bafundisa okuphilileyo bafundisa abafazanyana abancinci umsebenzi waseAfrika because when is this gift of teaching isaqhubeka isiphilisa isidima ezweni ukubona utitsha ecacisa igama uba inyaniso yalo lithina abantu bakhululeka because bebe-understand into negative bebenzela ingxaki kwayo bayabuyisela kwilanguage right then bayakuncedakala. Xa sigama grace xa sigama inteko nabayazidilivela because bekade kuthiwa mthetho then bethuka bawuvathele phansi. Ukubona ukuthi ungene endlini ikheyini ungaphumeka abantu basekhona ingxaki ingaquka yona le nto basefuneka kuphonyiwe. But then izinto sezicaciswa zonke izinto abantu bakhululeke. Then ke ngoku uthi ufundisa abafazana abancinci ukuba bahlonele amayeni babo bathanda abantwana babo. Uthi abamama badala nabo banekanga kusekhona iwork basenepurpose apha ekuhlaleni nasebandleni basenomsebenzi. Ubeke waba nomsebenzi maqanduva loo nto iyakukhulula. Depressed umuntu okuthiwa nguEliya uthi umnike ukudla sogqiba amnike umsebenzi anomuntu ubani bani bekumkani anomuntu Elisha bemprofeti endaweni yakho
unika umsebenzi yamkhulu umuntu kwabe depressed times kuba kungekho purpose yena sonikwa i-purpose abomba ndi-good for something disadingeka abe luncedo futhi mababe luncedo nabamama kusekhona indawo yabo ababadala mabafundisa abaningi ngenxa yamava wabo nangenxa yakwazi unawo ukwenza lokufundisa le ntombazane ukwenza le yaba nempumelelo kulo nto leyo yaba nekhaya itshatela kuBhowazi wadidimeka umziba kwayo nayo usikelelekile unawo lo road waba insikelelo unawo wabuya waba insikelelo kubantu road xa ngaba uncama intando yakho usithi ufuna intando kaThixo okulungileyo uye kwi-direction yomuntu othile ufike umseve ngokwenidi yakho uThixo uza kubona akuncede nawe akwenza ufumane uba kaloku kuyo indawo bakwenye ncela abantu bohlangana nabo nabaqashayo nabenza ntoni uphinde kwalo mntu lona in 10 abe luncedo kuwe asophindiswa naye uDavid ufumana indoda ekuthiwa ibisifa kuba ingadlanga for 3 or 4 days yena irasintshisi namathuba then urevive umphefumulo wakhe uhlaziye umphefumulo wakhe ibe luncedo kuyinika i-direction Dukeline noyena mntu abonakala ngathi stroke uyakudinga Amen. ndithetha nomfundisi yakudinga ungazi uye kwi-direction yakhe ufike useve uyiseve naye umncedise kuloo nto imenze busy umfundele umthwalo ukuze afokase kwezinye izinto once afokase kwezo zinto uzobuya beyintsikelelo kuwe ndixeline kukhona abapastor kuthiwa ba-full time in ministry ngohlobo loba basebenzi ndawo intando kaThixo akho ndikho ndingabeka ndixeline bazi-business people labo bantu bazi-millionaires but asizi kubo i-business strategies ziza nabo kubacebisa abantu bayinto uphila kanjani ekuhlaleni wenza kanjani esitratweni wenza kanjani kwimarket ngobulumko bokufumana kuthile umntu omameleyo ayithathela ndayi-apply ifike inike impumelelo enkulu asubathi uthile undibabali abuya azosinikela kwiministry iphumelele iministry wonke umntu uyamdinga uthile uzidale kanjani uzonke ukuba umntu abe luncedo kum bazalwana masise ku-churches mayingabi into yalapha eholweni kuphela masigodukeni naye kuba lo Yesu wethu undibe igunya ezulwini nasemhlabeni okwakuthethayo masenzeni khona uzosisikelela uthini uyenze lona uselapha emhlabeni shelisa uba uyilo ngexesha ungekafi ngexesha ungekenzeki nale nto uyilindileyo usalindele umzekelo ithemba eliluvuyo eliluyolo elilukuqhiba nayo yonke loo nto not ithemba ukuthi xa ucinga ngalo ukuthi andikapiredi usafuna into usingathi ithemba eliluyolo othi imalizi ongathi ngalo hayi imali ime xa ndilungisile lithemba eliluyolo ngexesha usalindileyo uyinto wena apha emhlabeni kukhona nenye into oyindileyo elungileyo everi immediate yona engayeya kude kakhulu njengelaa themba ngexesha usalindileyo uyinto wena in the meantime ngexesha lakini ulungile uThixo ubeleka abayinsikelelo komnye umuntu umdumise uThixo beva abathobekileyo bavume yes Thixo ekuboni abantu ekuboneni kwabo ukusebenza kukaThixo ebantwini bayayiseka inyaniso uba uThixo ezintweni zonke uyasebenza bavume uthi xelelani uYohane uba imilwele ithini iyaphiliswa isiqhwala siphinde sihambe asogqiba athi unoyilo ungakubekiwe angakubekiwe kule ndlela zenza ngayo izinto uthi nizovuya kusokwenzeka into kuwe uthi kunenye indlela yenza ngayo uthi ndenza into kulama ayikuvuyise lona uyayamkela indlela yakhe unoyilo kodwa uyaqhubeka kwindlela yakhe azenza ngayo izinto makuphinde usekele mawufune ukuzifundisa indlela zakhe uzamkele banoyilo bangakubhekiyo kuyo amen